ʻIa ora na toute la Polynésie, te aroha ia rahi, c'est vendredi, c'est la bringue, c'est Fenua Vibes. Aujourd'hui, nous accueillons le groupe Tamariʻi Parea nō Matairea pour vous amuser durant cette heure musicale. Terā, hōmai, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārereiraʻa i teie mahana, mahana pētē, mahana nō te fārereiraʻa ia ʻoutou, tā tātou pupu rave i teie mahana, ʻoia hoʻi Tamariʻi Parea nō Matairea, tā tātou e faʻaroʻo nei i teie taime. ʻUa ineine ānei ʻoutou? ʻUa ineine ānei ʻoutou? Arotu mai! E tōʻu nūnaʻa teie hīmene, tāpaʻo nō tōʻu aroha ia ʻoe. E ia, e Vaea, e tiʻaturi, e Atua, nāna e arataʻi ia ʻoe i roto i teie ao. Nō ʻoe, e tōʻu nūnaʻa teie hīmene, tāpaʻo nō tōʻu aroha ia ʻoe. E ia, e Vaea, e tiʻaturi i te Atua, nāna e arataʻi ia ʻoe i roto i teie ao. ʻA tātarahapa, ʻa tātarahapa, e fātata mai ra hoʻi te pātireia nō teie ao. ʻAore hoʻi ʻoutou i ʻite te hora e hoʻi mai ai tō tātou Fatu. ʻA tātarahapa, ʻa tātarahapa, e fātata mai ra hoʻi te pātireia nō teie ao. ʻAore hoʻi ʻoutou i ʻite te hora e hoʻi mai ai tō tātou Fatu. Ei au ia ʻoe, e aʻu tama ē. E mataʻoto, e te aroha ʻia moʻea. ʻIa ʻore au ʻia ʻite te fenua nō ʻoe. E riro ʻoe ei tinina metahie. Auē te aroha, te taʻata ʻāiʻa ē. Riro ei ʻōpere. Auē te fenua o tōʻu māmā, tei fānau mai iāʻu nei. Korohi e roa ʻia metahie. E auē. ʻEiaha e hiʻo noa, e aʻu i here i tā tāua mau tamariʻi, rave tītīhia na metahie. ʻete. ʻO ʻoe Papeʻete. Māuruuru maitaʻi nō te mau pehe tā ʻoutou i faʻaroʻo nei i roto i te tumu-raʻa, roto tā tātou nei faʻanahoraʻa Fenua Vibes, e te pupu rave tā tātou Tamariʻi Parea nō Mataʻireʻa. Terā, e fāriʻi popo tātou te raʻatira pupu nō te pupu rave pehe, ʻoia hoʻi, ʻo Eli, tā tātou e mātau maitaʻi i roto i te ʻohipa kāina rave pehe. Eli, haere mai, haere mai tāpuni mai, monsieur iāʻu. Eli, ʻia ora na, ʻia ora na faʻahou. E, ʻia ora na Manari. Eli, fārerei tāua te hepetoma i maʻiri nei, tō te pupu, ʻo vai terā pupu tā ʻoe? ʻO Harimua. Tamariʻi Harimua. Tamariʻi Harimua. E te pupu Tamariʻi Parea nō? Nō Raromataʻi. Nō Raromataʻi, nō Mataʻireʻa. Faʻatiʻa mai te ʻāmui nō te pupu, mea nāhea e faʻatiʻa ra te pupu tā ʻoutou? ʻUa ʻite ʻoe, Manari, teie pupu, teie pupu, tā mātou i manaʻo e haʻamau hōʻē pupu. Nō te mea tē vai ra terā mau tamariʻi nō Parea e faʻaea nei, faʻaea nei Tahiti nei. Tahiti nei. Teie ia pupu, ā? Tē vai ra e hoʻi ia te rahiraʻa o te tamariʻi e faʻaea mai ra i Parea. Mātou rā, teie e faʻaea nei i Tahiti nei. Nō reira, nō reira, ʻua manaʻo mātou, e haʻamau terā pupu. Nō te faʻaʻite hoʻi paʻi i tō Parea, e tē vai atoʻa ra hoʻi te mau tamariʻi Parea e vai nei i Tahiti nei, ā? Mai te peu hinaʻaro rātou e haere mai, ʻāmui mai ia mātou, teie mātou, ʻua ineine i te fāriʻi ia rātou. E te hinaʻaro atoʻa ra e ʻāfaʻi atoʻa te tahi tāpaʻo aroha i te mau tamariʻi, e te mau metua, e te mau fētiʻi e vai mai ra i Mataʻi i Parea, ā? Haere atoʻa tō Huahine. Terā. Terā, haʻamanaʻo mai te hepetoma i maʻiri nei, maʻiri nei, ʻua haere mai ʻoutou atoʻa ia i niʻa i tā tātou nei faʻanahoraʻa Fenua Vibes, ā. E ʻoe mau te mau mero ʻāpī, nehenehe tātou e ʻite i te taime. ʻOia. E, terā i niʻa iho roa, i niʻa iho i tā tātou mea, ʻukurere i ʻō roa mai, ā. E, huaʻai atoʻa ʻōna i te tamahine nō Parea. Nō reira. E, nehenehe atoʻa e parau ē nō Parea ʻōna, huaʻai atoʻa ʻōna i te tamahine nō Parea. ʻUa faʻaruʻehia rā ʻōna i terā tamahine nō Parea, nō te mea e taʻata hupehupe roa. E, tōna iʻoa ʻo William. Tūʻonohia rā ʻōna ʻo 007. Nō reira, nō reira. E tāna vahine mātāmua, nā ʻō mai iāʻu ē, ʻo mea, ʻo Celine Dion, paʻi tāna vahine, faʻaruʻe atoʻa ʻōna nā Celine Dion. Terā ïa, ʻo William tōna iʻoa. Terā. E tō muri mai. E, nā ʻō nei atu. E, tōʻu iʻoa ïa Parahata, ʻo Mahaʻi. ʻO Mahaʻi. E, tōʻu ïa Parahata, terā e patapata ra i tā tātou ʻukurere. E, ʻo au iʻoa ïa ʻo Eli, ā? E, parau noa ïa ʻo Kai. ʻO Kai. E, ʻo Kai. Terā ïa, tāmāʻa ïa, Kai, ā? E, nehenehe tiʻa ʻoe noa, ipo, tiʻa ʻoe noa. E, nā ʻō nei mai iāʻu ʻo Sonato. E, nehenehe parau taʻata Raromataʻi tō teie, ā? E, taʻata Raromataʻi tō Sonato ïa tōna iʻoa. Nā ʻō nei noa atu. I niʻa atoʻa e parau e mau tamariʻi atoʻa hoʻi nō Parea, nō te mea tē vai ra tāna parau moʻotua i faʻaea te mau tamariʻi i Parea, ā? Teie ʻo Sanilas, terā i ʻō nei atu. Nei guitare, nei guitare. E, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi. Eli, te tahi mau ʻōpuaraʻa tā ʻoutou e faʻaineine mai nō teie matahiti. Roto te pupu, te pupu Tamariʻi Parea nō Mataʻia. E, terā iho ā ia tā mātou mau ʻōpuaraʻa, ʻimiraʻa iho ā ia i te tahi mau rāveʻa e haere faʻaʻārearea i roaʻa mai te moni nō te raveraʻa i tā mātou mau tahiʻa, ʻaita i tā mātou mau tahiʻa, mea haere tīpē noa i te pāse atu, ā. E vai. Te reira i te fā, ā? Te reira i te fā. Faʻatupu i te tahi mau faʻanahonahoraʻa, e oti, roaʻa mai te moni nō te hoʻo mai sete, te reira mau mea, tā mātou tā mau mauhaʻa, tā mau mauhaʻa, ā, te faʻaʻārearea. Eli, māuruuru maitaʻi, hōʻē poroʻi iho tāua e tae, nō te mea e fārerei iho tāua te hopeʻaraʻa nō teie faʻanahoraʻa. Hōʻē poroʻi nō te mau fea, i maitaʻi e tāua teie taime. ʻAita, e poroʻi tō Raromataʻi, tā ʻoe manaʻo ra? Te reira. E, hinaʻaro au faʻatae i te tāpaʻo aroha nā mua roa hoʻi i tō Raromataʻi, tō huahine e faʻaroʻo mai ra. E tae noa atu hoʻi i te fētiʻi vai ra i Parea, Haʻapū, e ʻati aʻe huahine, fētiʻi nā hoʻi i tō ʻō, ā. E, ʻia maitaʻi teie matahiti, ʻia maitaʻi teie matahiti ʻāpī, e parau hoʻi te popaʻā, e beaucoup de bonheur, e beaucoup de joie, quoi. Te reira. E, ʻia maitaʻi, ʻo teie matahiti. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, Eli. E haere tātou i niʻa i te faito Kaina, ā, niʻa i terā hīmene nā roto mai i Auē, e terā ia tā tātou e faʻaroʻo nā roto i teie taime, ā. Māuruuru maitaʻi, Eli. Māuruuru maitaʻi. Haere tātou mua, haere tātou mua. Voilà, mesdames et messieurs, si vous voulez participer également dans notre émission Fenua Vibes, n'hésitez pas à nous appeler au 40 47 36 87, 40 47 36 87 pour pouvoir y participer, comme ce groupe aujourd'hui, donc Tamariʻi Parea nō Mataʻireʻa. Est-ce que vous êtes prêts? ʻUa ineine ānei ʻoutou? Serewa, ʻarutu mai. Auē, te ata o te pō. Māhiru, maru, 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 ma e mamata atu ai au ē. Nā roto mai Auē, te ata o te pō. Māhiru, maru, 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 ma e mamata atu ai au ē. Tō vārua rā ʻua riro, tere pō tei toe iāʻu ē. Nā pūpūhia mā te tipi o te pō. Tō vārua rā ʻua riro, tere pō tei toe iāʻu ē. Nā pūpūhia mā te tipi o te pō. Nā roto mai Auē, te ata o te pō. Māhiru, maru, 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 ma e mamata atu ai au ē. Vārua rā ʻua riro, tere pō tei toe iāʻu ē. Nā pūpūhia mā te tipi o te pō. Vārua rā ʻua riro, tere pō tei toe iāʻu ē. Nā pūpūhia mā te tipi o te pō. Nā pūpūhia mā te tipi o te pō. atu te mahina. ʻO tō nehenehe kero e māmā i tāna pisu ē. E ʻo tō nehenehe kero e māmā i tāna pisu ē. E ua mākurakura o te haŋa e māmā, e tua nei au ē. Ua mākurakura o te haŋa e māmā, e tua nei au ē. Ka kopa ana vau i te kora i māmā, ina ina tāua. E māmā ē, e te riro haŋa nei au ē. Ka kopa ana vau i te kora i māmā, ina ina tāua. E māmā ē, e te riro haŋa nei au ē. Ia atu au ia koe rē mā, nā raro mai o ʻoe. E māmā ē, e te riro haŋa nei au ē. Ia hipa atu au ia koe rē mā, nā raro mai o ʻoe. E māmā ē, e te riro haŋa nei au ē. E māmā ē, e te riro haŋa nei au ē. C'est que du bonheur, mesdames et messieurs, dans notre émission Fenua Vibes avec le groupe Tamariʻi Parea nō Matairea. Maintenant, nous allons découvrir la partie module web, donc le web musical sur Fenua Vibes. Tāʻu pure nō te makatata. Mea hea mai au, mea hea mai tō au nei e pō. ʻUa hihi nui tauahi, tauahi a mau mai tō henua. E, e, e. Auahi ana mātou henua. Nō te hahi ako, nō te hahi ako, nō te hahi ako, nō te hahi ako. Merci beaucoup pour cette belle prestation musicale sur notre web. Donc voilà, on repart tout de suite en musique, toujours avec nos amis du groupe Tamariʻi Parea nō Matairea. Est-ce que vous êtes prêts ? Donc on part directement sur du hula, hein, c'est ça, hein ? Ok, haere mai, c'est parti. E te Fatu aroha mā. ʻA rave ʻoe i tāʻu mau tamaʻi. ʻA tuʻu i roto i te ora mau. E tae noa atu i te tau hopeʻa e fārerei nei faʻahou tātou. E tārava ra te fenua ʻAuʻura, tāvea rā vau i te fano ē. Auē te ʻāiʻa o tāʻu i here, ʻore roa tāʻu tama e tae. Auē māuiui rahi ē. E te Fatu aroha mā. ʻA rave ʻoe i tāʻu mau tamaʻi. ʻA tuʻu i roto i te ora mau. E tae noa atu i te tau hopeʻa e fārerei ai faʻahou tātou. I te pō e te ao, i te pō e te ao, ʻo Matakare roa i raro. I roto tōku ngākau, te ao ʻenua nei ā. I te pō e te ao, ʻo Matakare roa i raro. I roto tōku ngākau, te ao ʻenua nei ā. E te mihi nei, te tani nei, te piri ana. I tō tāua oriori ana, nā e taʻu poe nani. Nani noa ana i tōna meme, āhea rā e hoʻi mai ai. Nani konei au, e aha rā taʻu rāveʻa. Tōna reo ʻoto mai te maru, parere nā te ana. Nuera hera nui e, nuera hera nui here, ʻoe, ʻoe, nā taʻu tamahine. Nuera hera nui e, nuera hera nui here, ʻoe, ʻoe, nā taʻu tamahine. E he he, e he he, e he he, e he he. Nuera hera nui e, herehia taʻu poe nani. Nani noa ana i tōna meme, āhea rā e hoʻi mai ai. Aroha nei au, e aha rā taʻu rāveʻa. Tōna reo ʻoto mai te maru, parere nā te ana. Nuera hera nui e, nuera hera nui here, ʻoe, ʻoe, nā taʻu tamahine. Nuera hera nui e, nuera hera nui here, ʻoe, ʻoe, nā taʻu tamahine. Haere ā nā te maru o te peho, e ʻimi ā vau i tōʻu hoa here. E ʻimi ā vau i te rāveʻa, fārerei au iā ʻoe, e tōʻu nā metua here. Haere ā vau nā te maru o te peho, e ʻimi ā vau i tōʻu hoa here. E ʻimi ā vau i te rāveʻa, fārerei au iā ʻoe, e tōʻu nā metua here. E ʻore ā vau e rohirohi i te mau mahana atoʻa nei. E ʻimi ā vau i te rāveʻa, fārerei au iā ʻoe, e tōʻu nā metua here. E tōʻu nā metua here. Et les meilleurs, c'est que du bonheur, mesdames et messieurs, dans notre émission Fenua Vibes avec le groupe Tamariʻi Parea nō Matairea. J'espère que vous passez du bon temps en notre compagnie. Merci à tous ceux qui nous suivent tous les vendredis entre 16 heures et 17 heures pour une heure de musique et une heure de bonheur dans Fenua Vibes, bien sûr. Nous allons accueillir un autre invité, donc un autre membre du groupe Tamariʻi Parea nō Matairea. J'ai nommé alias Arihei. Arihei, arigato, arigato. C'est un Japonais de Huahine. C'est ça. Bonjour, ʻia ora na. ʻIa ora na. ʻIa ora na, Arihei. Comment ça va ? Maitaʻi roa, maitaʻi roa. Donc, tu es le petit frère ou le grand frère de Eli ? Mon petit demi-frère. Le demi-frère, donc c'est entre le petit et le grand, hein. C'est que du bonheur. Donc, ça fait combien de temps que tu joues du ukulélé ? Je peux pas compter, mais c'est des années, des années. J'avais commencé, j'avais 9 ans. Tu avais 9 ans. Tu as commencé au sein de l'île de Huahine alors ? Non, non, j'ai commencé ici à l'OTAC. À l'époque, j'ai commencé à l'OTAC. Il n'y avait pas To'ata, hein. Il n'y en avait pas encore To'ata, hein ? Il n'y avait pas To'ata. Donc, tu as commencé à l'OTAC directement. Voilà. Tu t'as pris des cours, tu donnes des cours ? Pas pour l'instant, non. Pas pour l'instant. Est-ce que tu as d'autres instruments que tu pratiques ? Ben, de tout, de tout. Comme on dit, comment on dit ça ? La flûte, le violon, la trombone. Voilà. Donc, il paraît que tu joues également dans des groupes de danse, hein ? Ouais, ouais. Donc, tout ce qui est to'ere. Tout ce qui est to'ere, ben, tout ce qui est culture, quoi, hein. Tout ce qui est culture. Culture. Ça fait combien de temps que tu participes à ce groupe-là ? Alors là, je peux pas compter. Ça fait combien de temps vous... Sinon, des fois, des gens, ils me demandent de jouer avec eux, participer. Ben voilà. Donc, tu vas de groupe en groupe, hein ? En groupe, voilà. Allez, un dernier mot, un dernier message pour ceux qui te regardent, nous regardent ici dans notre émission Fenua Vibes. Ah, alors là, je peux pas, faʻaitoito, c'est tout. Un grand faʻaitoito. Voilà. Il y a des jeunes, il y a des jeunes qui, si eux aussi à notre place, c'est toujours ouvert. Voilà. Merci beaucoup, Harry. Je vais te laisser rejoindre ton groupe pour nous donner un peu le feu. Donc, on partira sur une marche. Donc, en passant, on remercie également le service Parc et Jardin de Paofai de nous avoir permis de réaliser notre émission Fenua Vibes ici même, dans ce magnifique fare pōteʻe avec cette belle décoration des pots de fleurs. On remercie également, ben, tous ceux qui nous suivent. N'hésitez pas à nous appeler, pardon, au 40 47 36 87 pour pouvoir y participer à notre émission. Est-ce que vous êtes prêts ? ʻUa oti roa. ʻIa tātou nei te hiva. Allez, oui, c'est parti. Voilà. au hoʻi koe, nō tō ʻoe tino nehenehe mau. Marani Aviru mau hoʻi koe, nō tō ʻoe tino nehenehe mau. Tō ʻoe tino nehenehe, e au te hōʻē tiare. ʻUa tano mau ā tā ʻoe paʻoru. Tō ʻoe tino nehenehe, e au te hōʻē tiare. ʻUa tano mau ā tā ʻoe paʻoru. Marani Aviru mau hoʻi koe, nō tō ʻoe tino nehenehe mau. Marani Aviru mau hoʻi koe, nō tō ʻoe tino nehenehe mau. Tō ʻoe tino nehenehe, e au te hōʻē tiare. ʻUa tano mau ā tā ʻoe paʻoru. ʻUa tano mau ā tā ʻoe paʻoru. Pas plus loin. Et cesser de vivre pour Tahiti. Prendrons pour la pirogue dans un ciel qui sera chez nous deux. Tu auras décollé de tiare. Et nous danserons souvent le tabouret. C'était bien à Paris. À Paris. Mais tu verras si c'est bon à Tahiti. Attends-moi là au coin, pas plus loin. Et nous, tous les deux à Tahiti. Nous prendrons, nous prendrons à la pirogue, l'avion. Dans un ciel qui nous sera chez nous deux. Tu auras décollé de coquillages. Et nous danserons souvent le tabouret. C'était bien, c'est très bien à Paris. À Paris. Mais tu verras si c'est bon à Tahiti. C'était bien à Paris. Mais tu verras si c'est bon à Tahiti. Hope te au, hope te au, tā tātou nei mau feiā rauhī paʻi, māuruuru maitaʻi nō te parau paʻi, e. Mai te peu ʻoutou tei muri mai tō ʻoutou mau ʻāfata teata, haʻapūai Māʻohi tō ʻoutou ʻāfata teata, ā? E nehenehe ʻoutou ʻoriʻori riʻi, ʻoriʻori riʻi, ā? Terā, tā tātou faʻanahoraʻa poro te mau mahana pae atoʻa, mai te hora 4 e roa atu i te hora 5, ā, i te ahiahi, e teie tā tātou ia nūmera niuniu, tāmau maitaʻi terā nūmera niuniu, 40 47 36 87, 40 47, ā, terā, 47 36 87. Terā, ʻoutou, ʻua ineine ānei ʻoutou? Terā, faʻatae atu te tāpaʻo nō te aroha, nō te mau motu atoʻa, tae noa atu te mau feiā i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa faitoito, e tae noa atu te mau fare maʻi, e te poro te mau feiā i roto i te fare maʻi faitoito atoʻa. E māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa, tō teie faʻanahoraʻa, māuruuru teie tāʻatiraʻa, nō te faʻaunauna tā tātou nei faʻanahoraʻa, māuruuru teie feiā nō Paʻofaʻi. Terā, haere tātou mua, haere tātou mua, haere tātou i niʻa i terā valse, ā? Terā ʻāpī tahi, ā? Terā e te mea nei mātāmua roto te valse tā tātou faʻaroʻo nei, teie taime, nā roto i te pupu rauhī, Tamariʻi Parea nō Matairea. Haere. ʻĀpī tahi tō ʻoe nā mata, tāʻu e piʻi, e piʻi aroha e tāʻu i here, ʻa tono mai nā tō rima. Te ʻāparimane tō ʻoe nei tino i te taʻiaho o tō ʻoe māfatu e tāʻu i here. ʻApaʻapa mai ʻoe iāʻu. Noa atu te tau, noa atu te rau, ʻo te mau fifi o tō tāua oraraʻa ē. ʻUa vai noa ʻoe, ʻua vai hoʻi au, e niu nō tō tāua tāʻatiraʻa. ʻĀpī tahi tō ʻoe nā mata, tāʻu e piʻi, e piʻi aroha e tāʻu i here, ʻa tono mai nā tō rima. atu e tāʻu i here. ʻĀpapa mai ʻoe iāʻu. Noa atu te tau, noa atu te rau, ʻo te mau pipi o tō tāua oraraʻa ē. ʻUa vai noa ʻoe, ʻua vai hoʻi au, e niu nō tō tāua tāʻatiraʻa. Sere! Un soir dans la rue, n'importe où, facile de comprendre. L'amour est un lieu qui m'amène. Prenez bien garde une autre fois. Ne soyez pas si maladroit. Sachez comprendre et de garder toujours. Si vous voyez passer l'amour, vous pourrez passer près de nous. Un soir dans la rue, n'importe où. Mais vous n'avez pas su le prendre en chemin. L'amour est un lieu si malin. Prenez bien garde une autre fois. Ne soyez pas si maladroit. Sachez de comprendre et de garder toujours. Si vous voyez passer l'amour. ʻUa ʻite ē, e poroporo nei. I runa i nā tama, e ʻite i te roki. E ʻo te pekepeke nei, e ʻo te manu torea. E nō te fāʻari atu ia kōrua. ʻUa ʻite ē, e poroporo nei. I runa i nā tama, e ʻite i te roki. ʻO te pekepeke nei, e ʻo te manu torea. E nō te fāʻari atu ia kōrua. Teie tā kōrua iʻoa. E manu ʻātāne, e manu ʻāvahine. E paripari teie i nō tōku kāiʻa. ʻIa manuia ʻo kōrua oraraʻa. Teie tō kōrua iʻoa. E manu ʻātāne, e manu ʻāvahine. E paripari teie i nō tōku kāiʻa. ʻIa manuia tō kōrua oraraʻa. ʻIa manuia tō kōrua oraraʻa. De t'aimer toujours, comme dans les chansons d'amour. C'est l'accordéon qui jouait si bien dans ce vieux bar où tu Merci pour ces belles prestations donc de la part du groupe Tamariʻi Parea nō Matairea. J'espère que vous appréciez bien ce moment avec nous dans notre émission Fenua Vibes. Tout de suite, c'est la séquence dédicace. Bonjour, je fais de gros bisous à ma famille à Fakarava. Faites attention à vous, je vous aime. Bonjour, je fais de gros bisous à ma famille aux Marquises. Faites attention à vous et je vous aime fort. Ben, c'est une dédicace, hein, pour les collègues, le lycée Paul Gauguin. C'est évident. Bonne année. Dédicace à tout l'OS13, les bros. Jalo. Et tous ceux de Punaauia, dédicace. Bientôt Punana's, les bros. Attention à vous. Jalo. ʻIa ora na, j'envoie le bonjour à mes trois enfants que j'aime, à toute ma famille partout dans le monde, à Tahiti, dans toute la Polynésie, et à mon chéri que j'aime aussi. Bisous, nana. Merci pour vos belles dédicaces, pour vos beaux messages d'amour. D'ailleurs, on remercie également donc le parc des jardins de Paofai de nous avoir permis de réaliser notre émission ici même avec ce beau décor, les belles plantes que vous voyez ici. On passe également des salutations à tous ceux qui sont dans les prisons, dans les hôpitaux, ceux également qui sont dans les îles lointaines de la Polynésie. Voilà, recevez nos sincères salutations. Donc voilà, pour ceux qui fêtent leur anniversaire aujourd'hui, très très bon anniversaire au nom de toute l'équipe de TNTV. On repart tout de suite en musique avec le groupe Tamariʻi Parea nō Matairea sur un rythme de marche. Est-ce que vous êtes prêts ? ʻUa ineine ānei ʻoutou ? C'est parti. Haere mai. ʻAe, tātou ia, e tātou nei, tātou popo ia rātou, mai te peu tei muri ʻoutou, tātou mau ʻāfata teata haʻapohe maʻa Ohiti, maʻa Ohiti nō te faʻaʻoriʻori ʻoutou. Māuruuru maitaʻi i te pupu tā tātou, ʻia parauhia Tamariʻi Parea nō Matairea. E fātata tātou i tāpae i te hopeʻaraʻa nō tā tātou nei faʻanahoraʻa Fenua Vibes, nā mua roa e fāriʻi faʻahou te raʻatira nō teie pupu, ʻoia hoʻi ʻo Eli Parauhia Kai. Voilà, donc j'espère que vous passez un bon moment en notre compagnie, dans notre émission Fenua Vibes. Donc nous allons accueillir pour, ben, cette fin d'émission, bien sûr, le chef de ce groupe, Tamariʻi Parea nō Matairea. Eli, e aha te huru? Nā ʻoe e horo mai te huru, e. Nā ʻō rā mai ʻoe, ʻaita atu ē, pā. ʻAita atu ē. ʻAita atu ē. ʻAita atu ē, ʻaita atu ē. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi. ʻO tō paʻari e te hau. E, ʻo tō paʻari, ā? Ā, ʻo tō paʻari. Ānapō ra, manaʻo noa nā rā, ʻia, mea maitaʻi ānei rā i te faʻanahoraʻa i teie mahana. Pauroa. Te ʻua ʻārearea ʻoutou, ā. Māuruuru. ʻUa ʻārearea nei ʻoutou, ā, ʻua ʻārearea ʻoutou, ā, ʻaita atu ē. Terā e te vāhi faʻahiahia. Terā e te vāhi faʻahiahia roa. Eli, terā noa ia nūmera niuniu, ā, tā tātou mātou maitaʻi, e aha terā nūmera niuniu? E 89 68, e 70, e 700, voilà. 89, e 680, e 745. Donc, 89 680 745. Terā ia, ā? Terā ia. Voilà, tāmau mai terā nūmera niuniu nō te piʻi e ʻoutou, ā? Terā ia. Nō te parau haʻaipoiporaʻa, ā? Haʻaipoiporaʻa, ʻaore rā e faʻataʻa ra, e faʻataʻa ra, mai te peu hinaʻaro terā parau tātou e faʻataʻa ia rātou, haere tō mātou haʻarere, ā? E haʻaipoiporaʻa, e te mahana ʻōroʻa fānauraʻa, ā? Tātou e, tātou e mai te tahi poroʻi hopeʻa hoʻi tā tāua i taʻa ē? Ia vai. Ia tātou pauroa. E, ʻaita, poroʻi hoʻi ia i te feiā ʻāpī, ā? Poroʻi i te feiā ʻāpī, terā hoʻi poroʻi mau feiā ʻāpī e ʻore noa ra, ā? ʻAita e taʻa ra nā hea rā. ʻAroha mai tītā i te ʻukurere, haere ʻoe i te pae fare toa nā ʻoe i te mākete, e tūtū te ʻāfata i raro nā haʻuti, haʻuti hoʻi paʻi, ā? ʻĀrearea, pēnei aʻe roa mai te tahi māʻa moni, ā? Tā mūtoʻi reira, e ʻore noa ra, ʻaita e taʻa ra nā hea rā. ʻAita nā, tē vai ra hoʻi ia te fenua, tē piʻi noa mai ra i te taureʻareʻa e rā te fenua i ʻō, e haere, haʻapū, e faʻaʻapu, e tanu i te māʻa, e toe atoʻa ra te miti, tē vai noa mai ra. Rau te māʻa i uta, tāmau tō tini rau i niʻa iho, tāmau tō te ʻainu, tāhora atu i roto i te fare roa, e rā te tarau vai noa mai ra i ʻō, e tāhaʻari e te ʻuru oti roa, ā? Terā ia, terā ia te parau. E tātou ai, e tātou ai. Māuruuru maitaʻi Eli, māuruuru tō tāua fārereiraʻa, māuruuru maitaʻi ia te haere ʻoutou i roto i tā tātou nei faʻanahoraʻa, Fenua Vibes. E fārerei hoʻi tātou, ā? ʻOia. Ā? Terā ia. E faʻahotu e au i roto tāua pupu. Oti roa. Ā? Māuruuru, māuruuru maitaʻi. Voilà. Si vous voulez contacter ce groupe, donc Tamariʻi Parea nō Matairea, voici le numéro à retenir, le 89 680 745, 89 680 745 pour pouvoir faire fêter vos anniversaires, vos mariages, apparemment vos divorces également. Ce groupe sera là pour vous accueillir également. Donc, transmission également à tous les jeunes qui n'ont pas de travail. Allez essayer de suivre ce groupe-là pour pouvoir bien sûr apprendre la culture à travers la musique. Voilà. Sur ces mots, je vous remercie. Merci d'avoir participé avec nous dans notre émission. Merci au groupe Tamariʻi Parea nō Matairea. Merci également, encore une fois, au service des jardins parcs de Paʻufaʻi avec toute cette magnifique décoration. Merci à vous qui nous suivez tous les vendredis. Donc, 16 heures, 17 heures, votre rendez-vous musical local chez vous, bien sûr, dans notre émission Fenua Vibes sur TNTV. Donc, on se retrouve la semaine prochaine, toujours même ambiance, 1 heure d'émission, 1 heure de bonheur, 1 heure de musique, et ça, c'est sur Fenua Vibes. Te aroha ia rahi, e māuruuru maitaʻi. Ua ineine ānei ʻoutou? C'est parti en musique, on se quitte en musique avec de la bonne humeur, la joie, l'amour et le bonheur. Māuruuru. Nā te mau motu, ʻaore e pipi te ora, marue te aha, te salami, te tī. Nā te mau motu, ʻaore e pipi te ora, marue te aha, te salami, te tī. C'est comme la vahine, vahine Paumotu. E hoki te kāiŋa ē. E noho e maoro hoki au i Tahiti, auē ia tū māmā ē. Manaʻo ake au ē, e hoki te kāiŋa ē. Haʻapaʻo maitaʻi i te hana faʻaʻapu, e rāʻe o te hape nā tāua. Māmā iti ē, ʻauraka e hauti, uta i Farāni terā ake. Haʻapaʻo maitaʻi i te hana faʻaʻapu, e rāʻe o te hape nā tāua. Māmā iti ē, ʻauraka e hauti, uta i Farāni terā ake. Nō reira rikuhia ʻa tanu nā mua, nā tere atu ai nā te ara ē. ʻIa hoki atu koe ki runa i te henua, ʻoari tā ʻoe. Nō reira rikuhia ʻa tanu nā mua, nā tere atu ai nā te ara ē. ʻIa hoki atu koe ki runa i te henua, ʻoari tā ʻoe. ʻIa hoki atu koe ki runa i te henua, ʻoari tā ʻoe. Ei au e mea i taua e māmā. ʻIte atu au i te tangata, te pae ka hono. Ei a tō roto i te kau, te ruhi te parahoe. Māmā ē, ē, pariki teie ei a tō roto. Ei au e mea, taua e māmā. ʻIte atu au te tangata, te pae ka hono. Ei a tō roto i te pā, te ruhi te parahoe. Māmā ē, ē, pariki teie ei a tō roto. E hoki tāua i te niu viavia, e kake tāua i te ʻoire. Ka tuku atu au pariki e māmā, tā tāua pariki. Parau mai ē, māmā e pāpā, ka ponapona te pānaki a tai. E hoki tāua i te niu viavia, e kake tāua i te ʻoire. Ka tuku atu au pariki e māmā, tā tāua huariki. Parau mai ē, māmā e pāpā, ka ponapona te pānaki a tai. E pohe pāpiti nei au, ʻia reka haia ē. E faʻaʻore rā, e māmā, taku aroha i te hoa. E pohe pāpiti nei au i te tiare ka haia ē. E faʻaʻore rā, e māmā, taku aroha i te hoa. Tuana e māmā i te hoa i te ruʻi, e aha ʻo tāʻu rāveʻa? ʻAore tāʻu e rāveʻa māmā, e pana i te hoa nā te hiti. Tuana e māmā i te hoa i te ruʻi, e aha ʻo tāʻu rāveʻa? ʻAore tāʻu e rāveʻa māmā, e pana i te hoa nā te hiti. E saluti noa koe iāʻu, saluti noa koe iāʻu. I mea ke mau i rohi ngā ia me kau pike te vahine tata, i mea reka iho a te vahine farāni e. Saluti noa koe iāʻu, saluti noa koe iāʻu. I mea ke mau i rohi ngā ia me kau pike te vahine tata, i mea reka iho a te vahine farāni e. E nō te mea e, mea purapura ʻo tōna kaimoa e. E nō te mea e, mea purapura ʻo tōna kaimoa. E ke mau te vahine kāinga, me kau pike te vahine tata, mea reka iho a te vahine farāni.